2015. Kan ni na. Buina umlou a hahsatna tamtah lah jong Pathen in phatthei eipeh uva, eipui jong uva, amasapen in Pathen thangvahna eipeh u ahi. Tunia kin mol diu hi, khatchau khat dan diu. Amasapen in, Pathen thu ngai in, Pathen thu simdohna le kopnau, Pathen thu na kapdohna, keiman Pathen thu tin. Jou teng hile, kin lompa, kin lomte, in neite phat ga kin sao tin, masan. Deacon LK Hemna Kaimongpa hi, Kaimongnu hi, tengle Pastor Kaimong hi, amahon phat aman jong uva ahile, amahon phat ga kin masao tin, kei ding jong seidoh ding kanei chitchet diu tahsan um in. Jou lam hile, a Jesu Pakai ni mi hatmona le hahsatna tin tin vel ni jong leu. Tuni phat in jong Pakai, phat phat a nei pi hin, chulai hin. Tabang, phat man ta jeng hi. Chang ding in jong, kigel pon, jongle Pathen in, aman phat ta jeh a. Tenga le ka kingaina pen, Bible chang khat ka kinep jing le tu ve mo chu. Hichea Bible chang khat ka ga seidoh nom in, hiche chu hijeh a le Philippi bung 1 chang 6-na ahi in. Hichu, kei pao a chun ka deinan la, ka khat jep lou lou chu English in ka ga sim nom in. And I'm sure of this, that he who began a good work in you will bring it to completion at the day of Jesus Christ. Pathen in thil loupi tah jeng sim a konin Pathen in chan hen. Ka vet le ka hinkho, ka jou teng ahile, tun jong sei intin, tenga ka hinkho. Ai, kei jong nom tah in, ka man te lai tah chun, 2008 October la hin Pathen in kum, na, ana jong ka hinkho, ka na ka hinkho. Ahile, chun kei jong ichan ham ka sang in a ka um thim le ni vang thabun jong ka ngai ma le. 2009 October mama hi kit. Chun kit nen hi vang chun ka la gup jong ka don da. 2010 ka kum thah kin, lo, New Year kin, kiman a kon chun ei thot thot sa. Tui lon kin bang jeng an. Keiho jin ni ko mu ko chang ni ke. Ke se o to mo ni ke. Ele chu jou a chun, a kon na chun, thil ma. Pi le pu chu hinante, a vaibong Pathen ahi. China chunga chun, Kaimongpa hinkho a lamjo a leiset kalsen a kagel ding le, tobanga chapa ahin neidoh hi Pathen kathangvah in ahi. Ama hinkho lamjo chu neocha a kisei le, kei het chan a, kei chu insung kalut chan a ni a kisei le, leiset hinkho hi nomtah hinkho ana mang ahi. Leiset nopsakna ho jong ana pal in, ana chepi ahin. Na i sim ahile, tobang vang chapa hi Pathen in peponte mihem hinam kati pou ahi. Ahivanga Pathen vaihom them chu insunga pastor khat aga hung dingin, chuchu kaga seinom ahi. Kagel gel teng le leiset hina avang kaseina hi jong tamnan ahivangin Kaimong chunga hin genthei tah in apan hinkho lam ajon lai in jong, Pathen in phatthei aboh in, private kiti jing le, Synod in avah masang in, asang in avah ahi. A u anao kithopi ti jong angaicha pon, Pathen in haona apeh in ahi. Sum le pon angaicha lou le alhasam pon. Sil le chen ti jong le alhasam pon. Nei le gou ti jong le lhasam louvin Pathen in aphong u ahi. Ipi jeh ham iti le, Man tao tao jong le nom ding hi. Hinla, ka din lou jong chu, ko athen kit in. Pathen thu hi ngai kit tho u ahi. Ipi jong le, insung hi thu hi sei kit nga hile, sao a sao hi sei ding aum in. Ka pu, Tonkhup ahi in, Tonkhup ti Kokai ka pa ahi. Tonkhup jong chu, Thempu ahi ti chu ana sei jin, ajouvin, achapa Atong jong chu Thempu ahi. Pathen hoina sang a chun. Hiche jouvin, ka pa chu, apan ana thisan jong le, tua Zairem pu te ho hin ana hou kha uva, Japan gal ana sat u. Japan gal sat uva hung doh doh a pu na Pathen. Hoi phat a chu aman, ajo a, Kaimong pan aga sei banga chu, Pathen helou lah a thu ana sei a. Ahile Pathen oi ding, oi, ahung oi soh kum tah, 1966 kum ahin. Hiche chun, kei jong, kei jong, Christmas chu. Pathen thudoh la chu ho te sei ta ni. Ken, ka het sun, Kaimong chungchang chu ka kon sei ding ta. Kaimong hi ahung pen jong neocha hi. Midam mo. Hi ve. Kum changa hi ve ding se. Ahile ni khat jong toh kap, akap in. Kam thei talou. Kapa toh, anu toh, kei. Pathen koma kache ding. Nitokh chara. Lampi a kache uva jong chun. Areng kaja uva, kol pasal ni jong chun, eilung kho uvin, alunggim cheh uvin. Alhung jou nading ham ti jong chu eigel uvin. Ahile nitokh chara, Pathen kom kaga ding chun, Pathen chu tao a, tao jou jou a chu, hung doh a. Aga akoi ja ahile, hung dam in. Phat tah chun ka u ahile. Chi, areng kaja uva, kolte mi jong chu, kei nalang chu, kei nati. Nao chu dam na, nati. Kei nge adam na, nati. Kapu, sama pu jong chu. Alung adong in, lelung phat chun, nung lam torin, damsel a kong hun kipa e. Kapu jong hi dam le kipa. Keima tah in jong kamu jeh in, Pathen kathangvah in ahi. Chule, ajeh tah a chu tuni nikho a hi, kei hi ading lou ding toh hoitah kahin lamkai ho, kei po ding hi ve jongle, ihin ngansi dungjuiya chun kei kahung ding ahin, imacha seithei jong kanei pon ding jongle, Pathen lungsetna kidang tah mai chu insung in dong ding. Apu pan Pathen na ana toh banga chu ama le apu ahi. Atu khanga hung thung bui thung ahi ti chu mi ahung kikhom jousen jong he uvin, asuh kei uvin. Hijeh chun Pa Pathen chu thangvah in um hen lang. Chule abanin, keiho tunia, Kaimong pastor a jan hi a ordain aga bol chu kipa um mong mong jingin. Amavang tuchung khompi a chun, ordain bolnau a chun kaga pang thei tapon, kei jong kache thei tapon. Tahsa hatmo lam, ipat lam atui tah jeh chun, akikalsong thei pon, phamo kasa lheh jengin. Hijeng jongle tu phat na hi, ama pastor ahung lhing. Pu KCK hung chu kou hi, pa mo le KCK. Ampate hi ministry ma le, CK ka team te, ko ba pan la panin. Hinla, theology langa Bible langa hi, kam pu hi. Wa ka bo ta ka bo. Ama pastor, Christian a ordain ahi a. Tena na ko na hung kan thei jal a, pana sa jal a, hung din mai ni. Tamtah chu kong lom ni la, boi tampi ni a tin ni chun. Keima hung din ni ka. Kipapinan, tun kun jong in pi jong sa ya, tun chu pi nun. Tun chung sin pi chu pi ho, Masapen in, hitabang phat pha eipeh uva Pa Pathen chu loupina le pachatna chang hen lang. Tuni kin kigonna a, insung mite, houbung mite, kaloi le gol cheng ho, ihung lhatkhompi ho jouse chunga kipa thu sei jou lou kahin sei e. Phat chu sei ding hile tampi man thei ni jong kiphalam. Kaga sei nom pen chu hile, nei hesoh kei uvin kei hi. Ahung kikou kha dan ho jouse nei hesoh kei uvin. Adeh chuna, hitabang Pathen ngailutna kachan hi, houbung mipite in nasatah a eidop sang jeh uva kichan hi kalolhin thei jal in, houbung sunga, houbung upa ho, pastor ho ahin, nute pate ho jouse chunga Pathen kathangvah in ahi. Mabana kalsonna ding ho jouse a jong nanghon nei masot teh jing dingin jong kahin taovin. Kapen a joh a kasei chu hile, Songpijang a hi, tu chunga houbung a chun, chapangte lamkai eipansah kit uvin. Mol hi second teacher a kimang jeng ahi. Ajeh chu eiho chapang ho khu khatvei lele, ei kikhoppi jongleu chun ahet diu ahi. Hinla, houbung mipiten tahsan neitah neidop sang uva, amaho chunga jong kitilkhouna kanei peh jeh in, hitabang dinmun ho neigonpi ho hi kakipah mong mong in ahi. Chubanin kaloi le kagol cheng sah le lhanga kona hung ho jouse jong, nute pate tunia eihung lhatkhompi ho jouse, nangailutnau kangaicha jingin, chubanin kakipanau vetsahna chu, ankong neocha ga kisem in cha jong hi, nabonchauva nei khompi cheh diuva, chuteng ahile athi nenga kipa thu neisei khompi diu chu kangaichat pipen ahi tia kaga sei e. Keima phat man chan pi tan tu kakipah e. Tam kamu jeh in Pathen kathangvah in, tunia laiya maitam sim tau hin, eiga khong chun, katahsan hin hin chun kalunglel in ahinla, Pathen thudol a ngailut tah a eikou hijeh chun kalung ngaikhoh tah in kaum in, tahsa damlou pum hijongle, kahung in hi Pathen hatna jal jong ahi, laiya hi kichuh man pon sah khel lou um maithei in, hinla masapen a, nei ngaikhen ding chu, nei mi e. Pathen loupina dingin, tuninga maicham isempeh tauvin la deilhen. Kagam kiling ponte ti la hi, maipao a kahin sah e. Vadalin mi lo thil ding bo. Ka sa mong ni, ka lung oi ni, lo ka thar rem, tin sai bo ka ti. Lalpa, ka nun cholna thu, lungngai ni a cholna, boina ni a hinna, ka chenna nang ini, ka lungpui ngel ini, ka tu, ka tun chinin, sulin. Ram lak ram thar, kan chen ka tu hin chu. Lungril in song hai, Lalpa, in song hai, Lalpa, pi phol sin te. Dam lai song lam sa the, engin in chang sin la. Amen. Ama, engkim ka tup hai hi Lalpa hrilpui ka hi. Ka tup hai hi Lalpa hrilpui ka hi. Athu i chan tu che ba hin Pa Pathen phatthei boh peh tan. Amen. Tuna hung kikhom ho jouse hi Pastor Kaimong, Pastor a ordination jana la na ju do la kipa thu ja la hung hi uvin, kipa nau chu masapen in Pathen koma um jo hen lang. Pathen thu lut masang kei jong neocha cha kasei nom in, insung kivop dan. Ka pate niu chu khat, amaupa hi Limsa Evangelist langa Hutilkou kiti, ama hi Lakhimpur Presbytery a na ana tongin, tin keipa chu Nongjol Presbytery a na ana tongin, Tilkou Khokai, Tilkou Pasat ti chu mi jousen chulai a chu ana he lou ahi. Tuhin achom chom in houbung thom tauvin, hinla masang thu chu tampi keiho het lou hi, Upa Thangtingmang pa jong ahet ding katahsan in. Amaho hi chomlam la sei leu hen, Songpi jang hin kikhom uvin, het phah louvin ti jeng ute. Ahile, In jong hi pasal thum chu kiheng chilchel in acheng uvin. Kingailutna jong hi anei uvin. Ajeh chu, insung khosahna hahsat dan chu, kapu kapa te ho khang a chu nasatah a hahsa. Tua hi Pastor Thaihong dinga, Thaihong ahi. Vau ti na, ti na bang hi. Phat masang lama hahsatna tampi, Chu hi, an kou sunga taona le vangboh a jona ahin, tunia vangmanna va maicham kulon jong umin, jouse jong, kapu hi san jong, umin te. Masang chu, va cheinan, Sopi Kaimong Hengna, nangman jong Pathen khat seh, Pa, Chapa, chule Lhagao Theng na tahsan. Chule Jesu Christa chu keima chonset jeh a hung thi hi eihuhhingpu ahi ti jong hi na lungmong na. Amen. Bible hi Pathen thu ahi. Hiche Pathen in a hi, intheng a tong ding le, amite vesui ding le, kaihoi ding ahi. Na kikou hi, lungtheng sel a, lunggel a hi, na tahsan a, na lungin a. Amen. Bible thu te kitoh a chule Christian Church chen houpi te kitoh a hi, Pakai lhacha kin bol dinga hi, panna dinga jong hi, na. Amen. Nangman jong na tahsan, nopna, na phondoh lona hi. Hiche, is not copy from the kum chan nai. Pakai lhacha Pastor S. Ito, Moderator SEC Assam Synod, ina hi. Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina, nangma hi. Pastor, lhacha na tong dinga hi, ka phon ding tai. Pakai Pathen in, na pha na som ding tai. Amen.